Chi hi 2019-20 kiti na, 2020 Adobe Photoshop ahin. Generation hi, ken ka jai 2013 a pat a ho kana tham pen ahi tan, tua hi 2020 hi tan. Sot tho ta dan hi na. Generation hi a kum sia chu che do, kum khat, kum ni den tabang a hi kikhel ki upgrade jing ke hi in chi Photoshop hi chi ahi a le, tua second latest in 2021 um ta in ahi vang a chu chi 2020 a pen ahi in. Hijongle a hoimo behseh chu hi poi. Chilai a hi, a thil bei chom tam ta, chilai a kihong ho hi ipi ham ti le ka sem ho thil ho, hi recent ho ahi in na. Chi i nop le clarity le mang jing ahin. Chi non pha no le ta hi um ding ahin. Create new chilai hi chi a le. Ai lom khat le, a la dan, tha la dan chu chom khat jong chilai file a chi a new jong ti thei na. Kibang ahin, ai pi chu le lai a hi ready made, create new ti a hi chi a le. Hichi nom ding ahin, a kipatna chu chi hung hi ding ahin. Chilai a hi size tampi a um in. Chu hi a preset ahin. Chilai a hi ga ve le chun len save a kitin. Chilai i dei ho i nop le ki save in photo a ho ahi a le size hi tai um jing ahin. Eihon in langa i sop view postcard size chu 3 by 2 hi na hin tin. Abana 4 by 6 ti khat hung min chi ahi in na. Photo size ho ahin chu. Ai lang le print ding i sem nom a le print kiti chu lai A4, legal, letter, chu hi ipi ham international a kijang ho page size ho ahi. Aban le, chi illustrate chi hi themkhat, tua jil nai jong ngai poi. Aban a hi web a i sem ding a le chu hi hin web page ho na. Aban le mobile a ding a i sem go jong le set sa um hin i nop le chi set sa hi men thei jing ahi vang a chi nop jong le kisem kit thei na. Chilai film and video kiti hi ipi ham ti a le. Chi hi eihon 1920 by 10 hi eihon full HD tiu khu hi in na. Chi chu, chi hi a le HD kiti pen khu hi in. 1280 by 720. Chu chu size ahi bouvin. I het thiam dan na na la re che hin ga la go leu hen. Chilai a kijih lou ho jong hi nop le i dei dei la thei hi langa, right side a hi. Ken inch a ka mang ji in na, a bula hoi tai nom de pixel a, kei hin inch ka mang ji chu inch ka het thiam ahi in. Na jong het thiam dan na na men thei hi. 36 inch chu iti ham ti le feet 3, 40 chu feet 4 ahi in na. Chen hi ti lom lom chu i dei u ahi poi. Square in 12 inch by 12 inch lau te. Feet 1 tina chu na, 12 inch square hung hi ding ahi tai. Chilai a hin 300 a um in, 300 hi i bola kimang ham ti le chi heavy print ding ho vel a kimang ji ahin. Atu ti lou a le 72 jong hi phaset ahi in picture per inch. Lai a, a chunga inch ka koi ji ahi. Lai a hi picture per inch kiti ahin, centimeter koi leng picture per centimeter kiti di ahi na. Chi chu, chila 72 kikoi ho hi jang khai ahi in na. Chi a chu social media kimang ji ahi in. 300 ahi phat le print ding ho vel ahi phat le 300 hi kimang ji ahi in. Chi jong chu het khen thiam angai jin chule. Chilai a hi, a noi a hin chi su le hin RGB le CMYK a kiti in. Chi ten hi ipi ham ti a le. A lhangpi in kei jong chi ka het thu lou vangin a kijang hi ipi ham ti le chi CMYK hi attractive ahi in. Social media a ha ja thei ahi lou le. A chi a kijah na chu ipi ham ti a le website ho a kimang ahi in na. Ahi vang a RGB hi print ding ho a kimang kit ahi. Chila hin ipi ham ti le la hin background a hin black a um in, background color i nop nop lhen thei hin transparent custom a um in na. Chia chu white koi le kijen jing in khula kilhe kit tho tho tua hi a lhe di dan jong khula i jil diu ahi in. Hi chu hi jing in tua hi a noi a hi create i ti le. Chia chu document i jo a i lau feet 1 le feet 1. One by one chu chilai hung leng doh in. A chung a hin, chilai hin inch a kiti in na. Khulanga inch ka la jia chu lai inch kiti in lai na nop le na khel kit thei centimeter 30 chu feet 1 ahi in na. Kibang tho tho kit ahi in. Chia chu inch a le khel kit ding e. Nanga chu chi hi nom lou mai thei chu, ruler hi nom lou mai thei chu. Na, chulai hi nom lou a le control R ka me le, a ruler hi um jing ding. Ahi lom khat jong le, window a chi a, ruler hol le chun um ding. Window ahi dem, view ahi dem. View jo ahi na. Chulai ruler control R shortcut ahi. Chi chu na um ding ahin. Chi lai a hi, chi ruler hi in adjustment i bolna dinga ngaicha hi. Mobile phone a join ho chun, na nop le na screen ho na kizoom thei jou hi a, na mu chet thei lou le. Chi lai a hin, amasapen a i jil diu hi, screen lah dan jil tauvin langa left side a na ho a hi ta hi um di hi. Na install phat u le ta hi. Ani ngai ta hi na kibol di hi in. Ken hi lai a, ani ngai lai a ipi ham. Arrow ni lim khu ka click nga le hitia a vai langa hung chi nop ka sa jo dia ken ka ja hin in um ma koi thei hin cho hi. Cho hi hoi lai a kimu ham ti le lai right corner la. Chi right corner la hin V lim neo cha ka arrow lim um ve ta. Chi hi click nga le tampi um hin essential 3D graphic chi ken photography pen hi ka man na. Abona hi hi point ken chi langa hi adjust ka nop nop ka hap be thei hi na cho loi hi. Chilai ABC ho ta no vel ka nop le ka thila. Chilanga um sese hi window a pat na hi kila ro ngan hi window a hi um su ke. Ti chu hi, hi tan tin introduction chilang ala dan chu. I het thiam lou ma le pet pet na jong kidoh thei jou hi lou le ola jong kidoh thei jou hi o. Tua hi tools kijah dan o i sei pet diu. Hi le phan tin. Tools hi langa left corner la sese hi ahi in na, chulai panel la sese hi. Chi panel hi nop nop nang doh thei chu, i nop le. Ahivanga i khat, ahung peh na khu hita hi um di chu. Hita hi na um di ahi in na. I nop nop ma kidoh le thei hi chu. Chula hin, move tool a kitin chi hi. Shortcut chu, tekah na bangin chi khu na ki select lou hi le. V ka meh le move tool hung di na, chi aga select di, direct aga select di jeng. Chi chu hin, chi ni ipi bol ham tia le, chi tools la kiha ja pen hi dingin ka gingcha in. Move tool hin, aja chu ipi ham tia le, thil i bol seh le, move na dinga ga kila ji ahi in. Shortcut adang um jong le, chi hi move tool kiman na khat ahi in. Chi ding chun, chilai kijil na hi jong le, chi ga la hin. Square khat ga la doh tin na, shape khat. Chi move tool a khu ki move ji ahi in na. Chi move tool hi kei a hi ki select sa ipi jeh ham ti le la show bounding box hi default a hung lou ding ahi in. Ahivang ken ka tick le, ta ho default a chu na ki tick lou di ahi jeh chu na dei uva le. Chila si select in na dei uva le ta in na. Chilai na click la um di e. Chu ka sei nom ahi in. Chi move tool a ki move ahi. Aka, jo le, chilang i pha di tho tho ji uvin, rectangle lang chu sei sao da tin move tool chi chu ahi na i sei u hin na. Abana hin, anoi a hin, chi artboard chi hi sei dau ti ja lou diu ahi vanga, i het nom u le olai sei diu hin, na ja lou diu ka tahsan in chi a chu tun sei da tau te. Abana hin, chi hi marquee tool kiti in na, rectangular marquee tool M, shortcut chu M ahi e. China ding hin photo khat lau tin. Photo hi site a ki download ji ahi in free. Chilai a hi tuni vet deu kana koi hi. Hoiche pen i la diu ham. Masa pen in, chi lau te na, milim khat ga la lut nom tin che chun viau te. Chi marquee tool hi ipi a kijang ham tia le. Chilai jong hi, lai hi, i jo ai la maset pen u chu um, ka hon thah kit le lai hi um ahi in na. I nom a le ani ni a kai la a hi tai ja thei tho, a chom chom a jong bol thei hi in, hi jong le. Kei chun hila chunga khu, i chi dop to va lai a khu chi blue thim hung i pha lai lha le, hi jing ahi na. Chi tua hi ken workspace ni ka nei te. Chi marquee tool a hi, chi nu hi ka ga select nga le. Marquee tool sei ban u sei kit tau tin. Chi ka ga select nga le hita hi um ahi in. A le, chi marquee tool ka ja pum hi tin dom doh leng. A changa kidom doh imacha bol lou ti chu control Z, undo tina ahi na. A le, chi phat le hin chin chilai a hi chi move tool hi ka ga la a, ka dop doh le. Na, chi move tool poimo toh, ahung kija kop na hon chu chilai chu ahi in. Chi chu a poimo na ahi e. Undo i bol di phat le, control Z bol ji di ahi. Kei a hi shortcut hi ka khel ahi in, ken shortcut ka khel na ji chu ipi ham tile undo, multiple step undo bol theina dinga hi langa khu shortcut ho jouse abon a eiman i click thei hin na. Chi chu keiman kana kisem pan hin na ho a chu multiple la undo na bol le control shift Z na bol ngai di ahi. Tiang chu ka ga explain tha hin tin. Ale, Chinu lim hi Leica hi ka ket na mun chom a ka podoh nom hita le. Marquee tool a ka select ding, aban le chi move tool ka ga la di chu. Move tool a pat na chu ka dop ma, lai a hi ka ga koi le. Hichu a, lai a feet 1 le feet 1 i la u chu la chu ka ga koi lut ta chu na. Chi ka la doh in ti marquee tool in dom pha kit nang te. Marquee tool a chi to kilou, ahivang a na ga lhai jong le ka na lou he, ima um lou na. Chi a chu marquee tool a na select phat jong le, na select jou phat le, move tool a na chi a, move tool a na ga dop ding, chuta le na ga koi ding. Chilai na koi phat le hin, chilang right side a hin navigator kiti khat hi, chi hi, shortcut ha man lou lai hon, aman thei hin na, chilai i chai click le neo, hilang click le len ahi in. Akipen ti lou man te chi hi, tua hi Photoshop hin chilai jong hi thil khat, het diu photo khat um in. Abul tila i polut bang chun koi u tin. Chilai ka polut na hi ta hi um ahin. Chi vei khat ka ga click le active hi chu tua hi chi, chilai hin tick mark khat hung um ta ve ta. Chi phat le hin ka kei thei chu. Chi masanga khu direct a ka kei thei lou hi o. Ka ga click jou va hi chi tick mark hi hung um ding ahi in chung la. Chi phat le hi tai ka kei thei hi in. Na mu thei lou ko le, control O 0 i me le hun fit to screen hung um ahi. Chi jong chu shortcut khat ahi. Chilai a, na mu diu ba ha, ka cursor ko na hi. Chilai a hi a click jeh a hi, i ti kei jong le, aning a pat na ka met po le. Ahilou le, chi hin men jong leng. Ta khu. A ratio hi kikhel lou va chi chu. Ipi jeh ham i ti a le, chi hi Photoshop a thah pa hi default a, chilai hi click sa hung ahi. Chi a chu, ken chi a chom a ka move nom le, vei khat ka click le, chilai a hi tick hung um ta, wala chi hi uncheck ka bol le, vei khat ka click le, ipi ha, kita khu mai na blank a, chi phat le hin, ka kei na lang lang bou chi di ta, jom di ta, di ta. A kikhi na chu chi chu ahi in. Chilai na ga check, chilai hi ta khu a um pe na, select a um pe na khu, a ratio thakhat na kei. Chilai i ga uncheck a pat na chu. Chilai chi thil ho hi, lai active phat bou le hung gun doh ji hin. Uncheck a le, i kei na lang bou bou. Distort ahi in na. Chi chu. Kimen na. I ga explain hin. Aban a hin. Milim a chi kit u tin. Control D. Chilai ho ki select marquee tool a ki select ho control D ka bol le. Deselect chi kit hi. Chilai marquee tool a hi tools ijat nom ti le. A function an kibang chet ahi va shape bou kikhel elliptical marquee tool kitin chele round ahi na. Round ti vang a khoi ta hoi nom nom a kon le le. A le circle chet in bol go leng ipi ka bol de ham. Control D, deselect. Chilai hi circle a hung doh ding a ka bol a le shift ka me. Shift ka me a ka kei le hin. Chi a lum chet na hung doh de. Thei lou kha de le. Control D, deselect in ting select tha go leng. Hita hi ka kei ding. Ka kei lai a hi shift me leng. Ipi a kithing dot dot ni na circle hung doh ding hi. Circle chet na kei ding. Chi move di phat le move tool a ka move kit ding. Mun chom a koi nom lou le mun chom a chu ka polut ding na. Ti chu ye ni. Chilai a kitik lou ja hi ka kei le tai soi de de. A kitik hi lim a ding a kitik chu a pha hi in. Lim hi lou phat le vang kihedoh lou mai thei na. So hi in. Control 0 fit to screen. Marquee tool chu hin. Aban a hin. Chilai hi, chi tool so hi thil ket na hi in. Milim hi oval ahi lou le. Ipi hi jong le, i thil tin na to na ket na hin. Chi free hand ahi na masa pen hi. Marquee tool hi. Keiman tu a, mouse hi tu dan ding ahi lou le. Pen bang hi kha, tablet na nei uva le, cho ta bang na ja bang uva le. Ipi ha. Na, a tu dan na hi in na. Hitai, na nam dan a na chi ding hi in na. Hitai, i dei dei na. A chaina le hin chi a, a chaina a line koma chu ta ga ha le. Ta ho. Bol na he, khet doh na. Chi chu a kibang so ken, a chaina le chi na ja jo va chu marquee tool a na chi a na ga la doh kit ahi lou jong le, chi jong chu ta bol dan tam tam he o, kei bol dan keu keu chu hi poi. Control copy na tia, control V chu ma na ga bol jong le tho he, control copy paste na. Hi chu he su ke di, chi jong chu hi thei tho tho he. Control D, deselect u tin, anoi pa, chilai a lasso tool la, Chi hi abana hi ve leu hen. Polygonal lasso tool akitin. Chi ipi ham bol tia le. Chi straight line na kat straight chet chet. Amasa pa chu le free hand hin chi. Free hand hi thoi vang a themkhat hin na control chu chi ipi jeh ham tia le chi hi straight line hi ta kat chet chet na hin. Milim ho double click ka bol le line chu hung kin ani. Chi kat di bong le tai chia. Ijo a sanga chu precise deuva kat thei hin na. Sinu bong ka kat ding le. Hita hi na. Ka kat na. Ka deina, achaina pen le. Chilai ka petna chu ka chi ding. Chilai a, chilai zero khat hung um ve ta. Ka tools ko mon chu ka click le. Select na, akipetna chaina to, kimet tai tina na. Hichu ahi in. Chi phat le hin, move tool a ka chi ding ka kai ahilou le. Chi petna koma hi control copy ka bol a, ka deideina chu ka paste thei hi. Achaina hi ipi ham tia le control D, deselect ngu tin. Achaina pa hi magnetic kiti ta. Magnetic lasso tool hin na. Chule hin, chi hin ipi bol ham tia le, a color dungjuia, ahilou le. Ipi ti di ham. Avah le ajin dungjuia color chi ve ta, akom kom a, achin chin a ka kai le direct a hita hi. Aman a select pi hi chu. Ahivang a kei hin. Alai hi kai leng a select kit lou di chu. Hita hi chi le le di hin. Aning ning kom. Ka chi jia hi. A color kikhihna kom kom a ka chi jia hi ta hi. Kat na. Eiman i puipuina chu kat ahi. Chi jong. Magnetic akiti na ma chu aman direct a atamjo, ei bol sanga atamjo abol tabang hi. Chi chu hin cutting tool ho hi a chu hitan. Abana hin chi object selection. Tua chu hitai ka ga kei vanga chu aman object amu ahin, chi na thil a select got hi ipi ham ti chu. Chi hi, kibong soh kei thim nalai lasso ho ten hi jong le, a unique, ajana hi achom chom um hi ding ahi in na. Chi ve ta hitai ka kei a ka select vanga chu ama hin object hi ahet chu, subject mi ka ahet chu. Ale ka add di le i ka lo di ham tia le. Chi hi all na me a, na kei le minus a bol di. Na add got le, chi shift ka me ahin na, to shift ka me le plus lim khu hung um doh ahin. Ka add be nom a le, ka kei a ka lha le, a add be. Ahilou le all ka me a, a select no hi a lit val a lai ka hi ka dei lou a le. Ka ga hitai, all ka me a ka lha le, deselect a bol di hi. Akibong line chi quick selection jong hi selection tool mama hi in, chi ka kei chu ka tu dan a. A milim hi kat hin. A milim hi anung lang background hi athin jia hi ama hin nop tah a select thei hi. Chuti hi le selection hi ha di hin na. Ale chilai ka select val hi i ka lo, ka la, i ka lo a ka la doh di ham ti le hen. Chi keina ding hin, space bar ka me a, mouse right click ka bol a ka kei hi o tua hi. Chilai ka hi ka delete ding a le. Chi all ka me chu, tua hi all ka me le, minus sign hung. Ka deilouna ka chu hitai ka ga sumang thei na. Ka he video da. Tia chu ka ga sumang thei hi. Selection tool mama hi. Photo ho sem di phat vel le, kimang di hi. Chi hong chu, ijo a tabang mama hin control copy a, na deidei na, na ga paste thei all. Chi a na chi a, na kei doh a, na dei na hi a chu na ga lha thei mama hi. Control D, deselect. Abana, quick selection. Chi chu hitan magnetic hi. Magnetic hin ipi bol ham tia le. Magnetic kiti jouse hi. Ipi ham automatic diu dan thim ngen hi. Chule hin avom lai hi ka click leng avom lai sese direct a ama le ama nan select di ta chu. Na vei khat bou bou click le ijat khu select hi. Amai khu ka click kit leng chi khu. Ale, lai jong ka select, amai jong ka select ding ka dei a le, ipi ka bol ham tia le, shift ka me a, chilai ka click le. Khilang select na jong chu mang lou va, a select khom pe pe na hita hi. Hoi deu ding a, a hoi, ipi ham, lim hoi tah ho sem di ti le vang chu hoi ja free tool ho, free a mana ha bol hoi kijang ji lou hi na. Ahivanga chu, akijahna chu hi ngai na crop. Chi hi, poimo tah khat na bolna va um hi control O open. Tuhin thil thah khat chi bol ding a kana la ahin. Iham tia photo hi ahoi tah tah, lim hoi tah tah na dei uva le, chila Unsplash kiti site khat um ve ta. Ahilou le, lim hi tamtah um hen na site jong jong le, Unsplash kiti pen ahin chi le, chilai a hin na dei dei um jeng hi, explore le hin chi le chun. Lim tamtah, tekah na banga chu fashion ti le chun. Amaho hi free ahiuvin na. Fashion model lo dimset ding ahin chu, na dei dei na ki download thei free site ahi. Ka kichim nom ho dinga chong chu. Hoi ta. Kan hen le crop ma chi tau te ban tools a. Crop hi ipi ham tia le phone a jong um soh kei jin chi het diu hin ten na hi jeng in na. I ten le hi jeng in. Hichu ha sei dau tin crop ahi jeng in. Abana hin perspective chi hi na poimo chu. Thil ki scan ho khu soi de du leng de du hin chi perspective ma kona hi kisujang thei hi in na. Chilai a perspective ka la ta chu tools ka la ta. Ale chilai ka hi ka dei tiu te. Mu thei na diu ba ha. Chilai a scan na ka bou hi ka dei tiu te, dang hi ka dei lou. Perspective ma hin ka ching ting, lai ka click ding, aban le aning ka click ding, aban le lining ka click ding, lining ka click ding. Chilai ko achunga tick hi, ahilou le double click jong bol thei, ahilou le chi tick hi ka meh leng. Ka dei na lai ka chu kijang kei an ten doh hin na. Chi perspective kijah na hin. Chi chu khat a bol dan khat hin ani, hitao na bol thei jeng hin. Hitai na ka chi ding. Chilai hi le tool khat na ja, chilai hi aning kona lai, chilai ka meh na la ka koi ding. Thil ho hi, tools ho hi, ken a ja dan khat bou ka sei hin khat bou um ahi pon na. I ja thei dungjui ja kijang ji ahi in. Chi chu a kijen na chu scan hung kibol a soi de du chu nang i bei cha khen a na kisujang thei hin na. Chi chu perspective crop tools poimo na ahi in. Abana slice ho hi sei da ta ti i ja lou diu jin chi kei jong ka he thim hi jong le chi ipi ham ti ka ve leu hin chilai slice ka bol chu eiman mark kibol na hi. Chilai, tekah na mo cha thil ho ka sem a, mark ka bol nom le, chi save jong le chun khulanga hung doh lou ding na, na save na chu, ipi ha, na kiso lou ding hi bou ve. Just, nangin na ja pet na, na het na dinga, i sem hin te ka ti. A ja hon jo le, i het thim uva jong le, chi chu i sei, i kihil thei u hin tin. Abana hin chi hi, frame hin chi ahi a le, like, amasa i chi na mama va chi kit u te, tua i chi ka la hi o. Tools abana pan hi frame tool akiti in. Hichi lai tai ka bol ta chu. Na, hichi envelope lim hi la na. Chule file a ka chi ding, place embedded. Chi lim hi, chi mama chu la kit u te. Chilai sunga chu hung um chu, hijo a ka koi frame sunga chu um chu, adang sese ho ket. Na, chi chu ahi in, chi chu ahi bou ve. Aja na hi, ajang thim ho chun, achom chom a ja thei mai thei chu. Ahivanga chu, hin kijang lou, ka ja lou hi kijang thei ta chu. Abana hin ahi a le, eyedropper tools akiti in, chi ipi ham tia le, eyedropper tools hi powerful tah ahi in, color hi, eihon i vet uva le color khat na hi jing u, thil khat ve kit u te color lang ahin. Hoi chi ta ya, chi colors kati na, colors chi a site, website ahi in, chilai a kona hi color combination tampi um ahi in. Na dei dei na, na kila ji thei in, chilai na chi ding, explore hita, generate hita. Chi site ho hi, a website ho colors.co. Ahilou le chi ho le chu na mu jeng hin, chu hi color combination dinga koi u hi in na. Chi designer ho na ja jiu. Color hi, hichi, chi ho in, hichi, chi got to le ho ye ti ho hi chu hi, kijang ji hi. Chi site a kona hi. Ja thei hi. Ale khat ga la go te, ka sei, i sei jiu chun. Export palette. Chule hin chi leng ka nop le ipi pi ha, tam tam chu ken image a ka dei image ti leng. F ti te na. Export. Ka export le chulai na ki save ding ahi tai ka laptop a chu. Download na um in. Ka dei phat phat le ka ga la thei. Tua hi, ka ga open di chu, tua ka ga la pen chu. Download na um ahi jin. Chi ahi in ka color chu. Ka thil sem na dinga chu ka ga polut na, Chi ahi in na. Drop tool hin ipi ham tile, chilai drop tools ka la ta chu. Chi achunga hin, ga koi, ga click leng ve khat. Chilanga panel, tools ho umna noiya color hi hung kikhel e na. Na mu lou le, tua hi blue ahi tan, chilang hi ka click kit leng, chi khu. Chi hi kikhel ji ahin, left corner la, color hi, chi ipi sei, asei na ham tia le. Tua hi thil ka bol a le, achung pa color la hi chi di hi, lekha te jong le, achung pa color la hi chi di hi. Chi chu ahi in. Chi chu eyedropper tools ahi in na, akimanna. Akimanna chu ka sei hi themkhat chi ga la kit ning e shape khu tu ti lou le akimanna chu akichih thei hin. Chi shape ka la tai e, tua hin shape khat ka la ahi in. Ale chi shape hi a color a blue ding ka dei a le. Tua ka la pen color hi, chi hi ahi a chung langa jong hin a um in na. Chi hi. Chilai, chi color hi ka khel got ti bong leu hen, chilai hi ka ga la ding, chilai hi ka ga click ding, achung langa pen hi. Aban le, chi hi eyedropper tools kikhetna hin na. Chi hi. Ka nop nop ka click nga le, chi ka click click color chu hung pot di hi. Het ha de o. Sei dan chu. Laptop jong slow thim hi le kilom in chi a hi i bol bol hi ol ta hung ji hin na. Kiche, kiche. Aban in chiu te o tool chu, chiu ai ja ja ta te lai si si ja lou diu hi. Eyedropper tool chu poimo hi jin. Ale tua hi editing mi lim khat ga la kit tau tin, editing lang hung kit u tin. Desktop ma. Healing brush chu i sei u ahi in. Tekahna banga chilai pa mai ho bong hi, chapang pa mai ho chilai la, a blemish ho hi ka la doh got da le. Spot healing brush chu click le mang jing ahi in na, chu sulin diu le. Chu hi kisumang thei ahi in. Just one click nga mang ahi in na. Powerful tah khat ahi in. Chi chu spot healing brush ahi in. Ale healing brush akiti kit in anoiya hi. Chi ni ipi bol ham tia le. Chi jong hi healing brush hi ahi vanga natoh jat chom ahi in. Chi hi color replacement tabang ahi in. Chilai a color hi, chilai a vah deu lai hi ka dei ahi a le. Alt ka meh ding, hia window ahin, Alt ka meh ding a sample ka la ahin na. Alt ka meh a ve khat ka click le chi sample khu ka la ahin, lai pen leng. Anoiya ka color la na khu chi ahin na, chi chu. Ijo a chu spot healing brush, sorry, spot healing brush toh kikhehna chu chi chu ahin. Abana hin, anoiya hin, patch tool, chu hi, photo sem le le hon an ja ahin. Chipa, chilai hi, kul khat ka sem di. Chi ka meh na ka ga pu le. Chipa mit khu la khu ga um ahi in na. Chu tabang semna chu ahi in. Patch tool chu. Thil khat ga sumang ahilou le. A umna lou dinga, umsa ti diham, ipi ti diham na. Kei hi chi chu bolna hin. Chilai bong hi, ken chilai color ka la doh nom a le, akilopi thim chilai ka koi a le, a color amasapa chu, thil umpa chu manga, thil chu um ahi. Chi chu kibolna ahi in. Abana hin, content aware, akibang e ti thei ahi in na. Chite ni, ahivanga chu khat hi akale ti diham. Content aware toh, content aware toh, chunga chu, patch tool chu kikhehna chu. Chi hi khat chu, achoma ka kikoi khat chu hile lai, chi jong a maintain den ahi in, chite ni chu kikhehna ahi. Control D, deselect. Anoiya hin, red eye kiti um in, red eye hi photo kap ho khun aha het diu hin. Photo kap phat le khun, mi mit bang khun na sen ji ve ta chu khu, hitin ve khat ka click le, red eye ni kha le, red jouse remove ti ahi in na, chi chu khatna ahi e, red eye. Ale abana hin brush tool kiti in, brush tool hi ijat um am, li a um in, chule hin, khat hi pencil tool hin, chi amasa pen bou hi, veu te pencil tool hi, ijo a ka sei ma chu drawing pad nei hon aha man di hin, eiho dinga chu man na dim behseh pon tin. Chule hin brush tool hi mang leu hen, brush tool hin ipi bol ham tia le, thil hi a color chilai a chung pa pa color a hi, chi ajih ahi in na. Chi hi, white a pen nom le, chi hi chilai a kon um hi ka click nga le, color hi kikhel to hon ahi. Tua hi akang a ka paint nom le chunga color kang ka koi di. Chi brush hi la hin tamtah um ding ahi in. Adjust thei hin, ale opacity lhom sah leng ipi ti ham ve u te na ka paint hi. Themkhat sulen diu te. Opacity ka suh lhom le ha kan lou hin tua hi kang a ka paint hin. Jo a, chi jong hi ha i khat jou lou, chi chu opacity na toh ahi in. Abana pencil sei da tau tin, abana chi hi ale, chi jong hi healing tool a, achunga i sei jou, chi lai a, chi ho toh hin kibong thim in. Hijong le chi a clone na kitin, clone hin ipi bol ham ti le, thil khat chu a copy a sem tina ti jing u tin na, abailam pen ding chun. Ale chi pa lim alu hi lai ka koi nom tiu te lai a hi. Atu tia le chi pa hi alt ka ga me ding, sample ka la hin chi. Lai ka click a le, tua ka pen ma set set na pen a hi na ahung um di chu. Chi. Ama lim hi lai ka ga koi hin na. Chi chu clone tool in atoh ahi in. Aban le pattern tool, stamp tool. Chi pattern hi le chi lai a, chunga pattern ho hi aseina hi bou. Ana toh hon hi khat ta chun kibang hon ahi. Chi khu pattern ngen hung um doh ding ahi in. Ka pen na jouse chu. Abana, chi teni chu tan tin, clone tool. Chi kan koi lon. Ma hi, anoi a hi, thil khat ka hil chi nom. Chi history. History tool hin ipi bol ham tia le. Thil na sem sa jouse chu, na dimset ta jong le history tool a ho, na ga brush a le, amasa pen. Chi lai a thing ho jong hi sot lai a kana bol ta in, hijong le. History tool a chu ka chia ka ga rap le. Amasa pen a thil kisem, chi lai chapang pa, control Z bol u tin. Ga ve phau tin. Chi lai chapang pa hoi lai la ho jong hi kana su ngou dom hi tan hijong le. Tua hi ka ga print tha le. History brush a chu ka ga pen le. Amasa pen pen a ka polut ti la bang a chu hung um doh hi. Hi chu thil i bol khel lou ma le, le bol dan chu undo man lai pim jong chu hi khat ahi. Khat pa hi ken jong ka mang pon ka he poi ti, ka ja lou jin ka. Aman na chu ka he na hi jong le, atam tah ka he poi in. Abana hin eraser hi le ipi ti ham ti le, erase abol ahi in. Brush le eraser hi kibang na hi sa mai thei u in hi vang a na toh hi kibang lou ahi in. Chi hin erase abol ahi in khat khun ahi a le color ipi ipi a pen ahi. Brush chun. Ale chi background eraser hi, milim khat nu chu ka la kit nu tin. Background eraser to eraser chu ipi kikheh na ham tia le. Chi lai a hin thil a um in. Chi lai a thum ho hi, chung langa chu hi thil poimo tah hin. Chi background eraser i la ahi le, background eraser i la ahi le, chi lai hin thil thum ahung um in na. Chi continuous sample a la ahin, chi ka click a background jong bona a erase ahi in, abana hin chi leng. Chi hi vei khat ka click a ka meh le. A harap na harap lou na um in na. A sam la hi arap lou. Chi hin ipi bol ham tia le. Chi pen hi la phat le. Abona hi background eraser ahi in. Ahivang a lai pa ho ka man phat na le. Chi lai a vei khat sample ka la na ka lal lal hi arap ding, adang arap lou di chu. Chi ho hi effective behseh lou hi lang a, aman a tools ahi kitia kisei thu ahi in. Ipi ham sun ta ja thei di di chu ipoi ka ti nom in ken. A ja jong ka ja hi. Aban hi hi kit na le. Chi a kang sample first ka la ahi. Kibang thim na ni na to hi jong le. A sample hi a la pei pei ji hi ama hi. Magnetic eraser chun hi a le, vei khat na click le, magnetic kiti jouse hi ti thim in, automatic ti na tu hi. Abona, akang lai jouse erase abol chu hi a click leng. Chu hi magnetic in abol chu chu hi. Abana gradient. Gradient hi ipi ham tia le, color hi ni a blend, ni le thum, ni a pat na chung lang a blend ahi. Na, ka ga la a, chi hi gradient a chungnung pen ka ga la a, chi lai a hi ka koi a ka kai le. Chi la chung langa color chi la um teni hi. Chi blue le, ipi ti ham gray hi, white koi leng. White koi leng ipi khat na ding. Ga kai pha leng. White to blue hung hi ta na. Chi chu. Ale, Chila hin abana hin aum kit in, chi khu aum in, chi khu ipi soh ham tile, hung kikhel ding ahi na. Kalai a blue, chi hi aum kit in, bol kit leng chi. Chu chu abona gradient, gradient umdan ahi in na, gradient ho ngen ngen hi tho in. Chi chu umdan ahi. Gradient hi inop nop color koi thei, eiman langa adjust bol a. Inop le red toh white jong hisah thei na. Chi chu eiman dei dei hitan. Chi chu gradient kiti hin. Aban hin paint bucket kitin, paint bucket hi ipi ham tia le color achungnung pa ipi ham. Tua hi a color na kibah jeng hin control delete meh leng chilai a anoi lang color hi abona sample an bol ding. Ale, bucket sei kit ta na, bucket khu ipi bol ham tile tua hi ka click nga le achunga um pa color lal khu fill hi. Ale chi ga khel nge, chi color ka khel go le iti ka khel ham tile ve ka click le chi hung pot doh. Bol pha kit u te. Chi color hi iti khel ham tile ve click le chi hung pot doh hi. Blue ka dei le blue ka ga la ding. Okay, tua hi bucket chu kana select nalai hi jeh chun um den ahi. Ka click nga le blue hung um ding. Na, chi chu color khel dan khat ahi. Anoi a 3D chi chu sei da tau tin. Mang lou ding hin chi, blur tool hi ahi a le. Chi chapang hi close tai vet lou le chi hung kihe thei lou ding hi jeh in. Chi blur tool khu ka la a, ka pen le chi blur deu deu hin na. Chi amai ka, chilai hi strength 100 ka koi jin. Chi hi, ipi ham, blur la hi dia chu hat khat ngai lou hin na, blur sah mai mai hin. Chi hi ka pen jou hitan, control Z hin bol leng. Thi, thing set pe. Chi a blur pe ahi na. Chu chu hin, anoi a hi sharpen, chin sharpen hin ipi bol ham tia le, ipi ham. A clear sah ati ding ham jong chu hi dih kit lou, sharpen hi ipi ti diu ham kahe thei na i pao a. Chi a sharpen ahi in. Chilang hi ga bol kit leng. Hi khu a clear sah diu jong ti thei. A color hi contrast sah sah ti di dan ahi na. Amana smart tool hi chi ipi ham tia le. Lim ho hi a kei ahi in. Chi khu. Na. Chi a, hiti hun bol leng. Chi khu ta ho kei hin. Chilai hi adjustment hi lai strength hi i koi dan dan a. Strength hi tua a hat jeh a hita hi um ahi. Ale 90 louvin kai suh ing ting 16 in koi leng. Chi khu. Ami hi themkhat khat jong ta hi a kei ahi in na. Hi chu smart in bol ahi in. History brush chu ga mang u te ve khat. Chi ka bol u ka ga rap na. History brush um in na chi chu hin. Abana smart tool chu chai tauvin chi dot chin ipi bol ham tile asuhvah hi dot chin simple tah in sei tau tin. Hung sot thim tan chi va suhvah hin na. Ale anoi a pa hi burn kitin chin ipi bol ham tile asuhvom hi. Asuhvom, asuhvah. Chi pen hi sponge hin ipi bol ham tia le. Amani kikah ahi ama hi. Hiti chun sei jeng u tin. History brush ga la kit in tin rap ming e. Ei sei so hi aja ja na dinga ga jang jiu tin. Abana, chi pen tool hin, pen tool hi, lim bolna, design bolna, ima jouse a kijang khat ahi kit in. Chi ni ipi bol ham tia le ju a, khulanga selection tool ho to chun kilou thim ahi in na. Chi, i nop nopna kihe thei hin. Chilai ho ka ten nom a le, all ka meh a ka click le. Chi pa hi, chi pen tool a kibol hi, ahoi pen ji ahi in na. Chilai hi bol a lai hoi a kang hi um tile lai a hi. Hin shape hi ka select ji, path select len, path bou bou an bol le tai tua hi. Chi khu na. Path bou bou. Color pi lou di ta. Hita select bolna hi in. Kin ten bol thei pou tin na hoi ta i, sot ta lut ding hi chun a bol di dan a bol din sei le han. Hita ga ken hin chin kan bol hi a chaina le hin. Chi anunga ke adjust thei kit na hi in. Chi anoi hin thil, ijat na hon hin. Chi hi a le free pen tool ahi in. Abana hi curve bolna ding ho a kijang ahi in. Abana hi anchor point add. Chi chu ga bol, chilai ka add thei hin ka nop le na. Ka add be thei. Abana hi ahi a le minus bolna hin. Chi a um so hi ka ga minus thei hin. A chaina hi a le chin khat a pe hin chilai adjust na thei ti. Ka tu dana ka kai le ta um hi. Chi toh hin chi hung kimet in chi sei pei u tin. Chila achung hi path selection kitin, anoi pa hi direct selection kitin. Tua hi direct selection kachi a, chi path ho hi kanom nom na ka koi thei chu. Sorry. Khat bou select in tin, kai leng. Ka dei dei na. Aki select masanga hi kang ahin, ka ga click phat le khun, hung blue in chi phat le khun, ka adjust thei. Ahilou le, a point hi ka khel thei na. Chilai, achunga, chila V lim, A lim ham ta, convert point toh akikhina chu ipi ham tile, convert point hin amun khu khel thei lou chu. Chi a point selection hi. Ahivanga anoiya direct selection tool khun a point hi khel thei hi. Akai kon na chi chi le, akai tu na hon vanga chu, akikhina hon chi ho chu hi. Abanin, path selection in ipi bol ham tile, a path hi select ji hi. Chi hi, chi path chu ta select le le thei hin na. Chule, ale, chi chu i bol tauvin, tua hi pen tool chu. Tua hi chi ki select ta hi, ipi kana ham ale. Chi ka select ho ka ladoh ding ale, chilai right click ka bol a, make selection. Chilai hi 2 nom kha in 0 ka koi ding. Aban le, okay. Ka tia le, ki select ta chu, hilai a, chung langa selection tool ho ta jun ta khat hi chu. Ahivanga accurately a hoi ta select theina hi jeh a chu chi poimo hi in na, het chu, pen tool hi. Ahivanga ajang ti lhon na ja thei lou diu chu ka tahsan in. Chu phat le chun move tool or control copy bol a, chilang, control V ka bol lang. Chi tai na. Chu hi in. Ale control D ka bol le deselect. History brush chu ka sei bang chu, ijo a history ho jouse chu delete na hi in. Hita chi chi lou ham vang chu ke hi. Ijo a, chunga hi um den hi na chi, layer a hi um den hin chi, layer kikoi hap ahi jeh a chu, delete thei lou hi. Abanin, pen tool sese, chu hi, ijo a ka bol, ka ga ket na tabang chu kimang soh kei hi o. Abanin text tool. Chi la uva le, chi bou bou uva tan. Text tool hi ipi ham tile text jihna hi in. Amasapen thum ham li ham um ding hin. Li um in na. Horizontal hi ahile lekha jihna. Eihon, alhangpi a lekha jih u hi, chi a hi jih u hi in. Size. Ga kala lou tin na, black in koi u te, achung hi jihna u kimu na ding. Chi hi ahi in. Text tool hi, i jih phat le hin. Text tool i la phat le hin, chi ka text jih hi bang hi tutorial ga jih u te. PSD. Photoshop PSD tina chi T tool ka la, ka ja peh na hi ama ka ga toh kha le khun ka move thei lou. Chu ahivanga langa hi ka hung doh le chi ho ve leu chun. Themkhat ka ga kai doh phat le khun ipi ham. Chila ka tool khu thil khat hung kikhel ji ahi in. Ka tool hung kikhel phat le khun chi, tua ka ho chi text lim um ahin. Ka ga chi gam phat le, chi khu hung um phat le ka dop thei le le na. Ahivanga, chi selection tool hi ka ga la a jong ka dop thei chu. Selection tool ka ga la a jong ka dop thei. Selection tool ka ja phat le hin, a thil tah, a text tah ka toh kha ngai. Ahivanga, chi text tool ka ja phat le hin, a chom lang deu ka ko ngai, ka dop le le ding le na. Chu chu kikhehna ka sei hi. Ale, text adjustment bol ding hita le. Text hi, hita ho ga tet le le nge. Chi cheng bong hi ka tet tai. Hichi cheng hi ka ta, ka go to go. Chilang a hin right side a, ahilou le chi window a chin lang, character. Hoilai ha character, china character. Character hi A hin a represent ahin. Character hi tua ka ja hi a font hi Arial ahi in na. A size khu 72 ahi in. Chilang a hi um soh kei ahin. Paragraph khu i vet na le center align, left align, right align, left align um ahi in na. Chu ka dei dei a ka koi thei. Chilai a hi ka control thei hi ipi ham tile a font ka khel thei. Abana a size ka khel thei. A size hi chilai hin ti pha hem buai le chun, hichi lang kai le chun len. Hitai hi chang hi chi shortcut thim hin na. Or, control all. Sorry, sorry. Chilai hi ka select kha ta pe. Control C phe pi ta na. Size suh let na sa. Chi Control Shift plus arrow key, arrow key ti dam, chi khu i me la le. Su le, su neo thei size tampi um inte. Ei hong kha hin, chuti le, chi langa hi, a kikah u khu tua khu kichi val, kikra val na sa le, na su chi thei. Chu kichi val ahi tan, chu na su le teu le. Chi adjustment ho chu a um dan i sei u hin na chi, a le a kikra dan khu, a size ho kimet thei val sa le, hita ho su kra thei jong ahi in na. Ta chu tampi um ahi in. Chulai hi a control na ahi ti chu sei nom u hin text ji phat le. Chi text u hin ha da. Chi adang ho hi ja a de hi poi na. Ja lou thei hi. Ka na be poi. Abanin chi shape tool ho hi. Thah khat la kit u tin. Control N thah la na hin na. 12 by 12 chi la kit u te. Jo a tabang chu hin. Chulai a chi shape tool hi ka ga la a, tai ka dei dei um ta chu tai. Ka nop le rectangle, chulai hin tam tam de. Ka nop le round, sorry, aning ipi ti diam na round deu. Chi elliptical, ahilou le polygon, chulai thil themkhat i ga jil diu hin. Ahilou le, chi a chaina pen hi custom shape kitin. Chi custom shape ma hi, chi na ga select a ko la hin thil khat hung um ve ta chi. Langa hin chi phei le chun, shape ho chu tampi nanga na neilou mai thei, na neilou le, setting a na che ding. Hoilai jo ham. He, chulai jo he. Chi na click ding, chulai setting a na che ding. Import shape. Na ga bol thei hin. Kei a hi shape tamtah um ding ahin. Sim seng jong hi pon tin 2019 shape ho, chi default shape ho vel. Chulai ka dei dei shape ho, ka ga la thei hi. Love sign mong chu ka dei a le, ka ga click ding, aban la lai ka click le. Chi a color le ka nop nop a ka khel thei hi la. Chi chu hi. Chi shape ho hi, chi a latest ka tina pen, latest lang deu i ja le, a kana chu ipi ham i ti a le. Chi shape ho hi, chi i ga click pet le hin hitai hi um hin, chulai a dot hi manin lai tin kai lut le chun nu sung lang ning a. Chi hita hung um jeng thei na. Ahilou le, chi chu na dei poi tiu te. Langkhat ning bou hi um dinga na dei a le, chi a properties ahin ka chi le chun, chulai kei a hi properties um san, chulai window a chen lang. Where is property? Chi. A click chun chi hung potdoh ding ahin. Chi phat le hin, chulai hi uncheck in lang, chi na ki check ding hin, chi uncheck in lang. Chi a right side corner, a chung lang ning khu na hita um dia na dei le. Hi lang ning, langkhat ning hita um dia na dei le, hita na ka bol. Hita um ding jing. Chi chunga hi lekha chang na jih got ti leu hen tua hi. Text na ga la ding. Lai a hi, a text hi mang jing u te ma hi, chi na ga koi got re bong le. Text khu len val na su, na resize ding a character la na che ding. Color khu white hi le, kiha mu ding hi jin. White ka bol na. Che color hi. Chulai tick na bol ta kei a hi text tool na ja ja jeng hi ni ma na bol thei lou ding hin, chi tick hi ka bol la chun. Or enter jong na press thei hin na. Hichi hi ni. Chulai hin, thil khat i sei be diu che le layer hi poimo ahi tan lai a pat na hi. Layer hi a noi a khun chulai rectangle i la u noi a khun nom le kimu lou ri chu text khu. Hia chu a chung jo a um ngai na. Chung jo a um phat le kimu. Chu hi shape ho chu ahi in. I nop nop color, shape color pe di dan chu ipi ham ti le, chi shape hi color na pe got a chi na click ding. Ahivang chulai hi na ga click ngai hi, o, tua hi. A play dan chu jat tam tam hi jong le, simple pen chu hi a le. Chi shape hi na pe got na hi le. A first pen a chi selection tool a hi chi na click ding. Aban le chi rectangle shape hi na click ding. Aban le chi na click nga na dei dei na lhen ding. Or CMK jong, chi jong na dei dei na lhen thei. Grayscale jong na dei dei na lhen thei. Kei Photoshop man pen hi na man a le kibang chet di hi thil jouse. Abanin, color pe dan chi chu hitan, color chu hile ima gradient jong pe thei hi nop le na. Hijo chu asen chulai click nga le line gradient um in, lai chi color hin chi gradient hin chi hi a le. Ya chi pattern ahin na. Chi a first pen hi color, abana gradient. Gradient ipi ham tia le, chi bang a langkhat ning color chom, langkhat ning color chom tia ho gradient kiti. Chu tabang. I nop nop color ka pe ding a le color pa ka click a. Chuta le ka dei dei color ka click. Chi chu color pe dan ahi. A tools chu chai tauvin ahin, chi zoom in zoom out ahin na. Control 0, chu chu le fit to screen. Hichan chu alhangpi a tools ho i seinau hin tin, iham tia hetthem lou, seilhing lou aum kha le, i sei thei u hinte, i doh nom u jong le kidoh thei hinte. Sao thim tho khat ham mi jong na kichai tauvin. A sao chom chu thu chom hi a. Practical ta hi chomkhat hi hung ki follow lou va ahile hin doh ding um thei be nai lou chu. Chilai a hi option, sorry, option kati. Tools ho i het lou va le, abana i jil ho khu, i bol pet le kihe a kiheimil pai hi in na. Tools ho hi het chin ngai hin. Tools ipi kijah nam ti phat le koiman na hil ngai ta hi ve ta. Nangma changa na kibol thei ding ahin. Chi chu poimo kasa hin kei gel a. Hia chu tools ho chu kisei hen lang hile. Adang ho hi, thil sem ho hi a sim a simple bou chu tua tools ho hi ani ha pen ahi in na. Chu chu het u le, adang ho chu koi pa han ham hile. Ama hung di ta chu. Ulun a hal he jing e. A hal he jing e. Ang khui a man to mong. A tools ho i sei uva. Kei technologically challenge kan to ulun. Ai ma kan pa ta dan. Ka kap um lou ham? Ka kap, group ma chu message ana vet pang o, ken jong khat ka hin pha ding chon chu ina vet pi na nan sit ta in jong le. I doh nom u le ga sei u te. A software chu ka dei e. A software chu i jo le WhatsApp a kan thei na link chu. Oh, i khat. Download le. Laptop ma install bol thei ham? Oh, ai le phone in a support jo am? Phone a vang chu um lou ba na, ka het lou. Phone a hi tu chu na ka het. Oh. Tamtah ka het ve hi chu, kei chu tang chu masanga chu khat cha ka ta het hi chu. Ahivang a chu phone a i kha class ka hung jao le laptop chu hi le chun i khat a thil ho chu a tools ho chu hoitah clear tah kimu thei di hi ana. Phone a chu zoom ka bol le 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 hoilang ka gei doh si. Next part le vang chu laptop ma hung jao ding ngai to ka ti, iti tia na bol di ham? Laptop ahi lou le vang chu themkhat chu apps chu laptop bou in a khat hi jana, support hi jana. Oh. Chilai a mang neo hin doh chu ahi a le, chi hi Photoshop ho hi a thi, a ti chana chu kichoh ngai hi in na. Eiho hin choh lou a ijah u hin, chi a chu mi semsa. Kei jong hin mi semsa khat hoilang a kana download kha hi in. Chi pen chu kei jong, keima drive a ka kikoi a, a dei dei ho ka pe ji hin. Chi hi a link i jo a chu kan thot hin thot pang e o. Na ho hung lut masang hi a chu na mu lou hin tin. Chilai a kei ijah pen hin na jah uva le, a bei a bei khat um ahi in. Chi chu na sei ping e. Chilai a lim ho bang hi. Ket ding chi bang hi tu veu te na, chi lim ho hi kana la ahin. Jo a sai ka sei na chu. Chi bang hi na dei ahi a le. Ipi a jo a i sei ho, i sei chu na dalha a direct a na ket thei na thil khat um ahi in. Chi chu hi le langa rai a layer la hin na chi leu chun. Layer a lock lim um hi ve khat click leu chun lock khu hung mang ta ve ta. Chi khu a man phat le window a na chi diu, property chai na chi diu. Na chi leu chun a noi a hin quick action kiti a hin select, remove background or select subject kiti in. Chi select subject ve khat na click le, aman an bol di ta chu. Nang bol tam ngai lou chi khu na. Object chu a select a, background a select lou ta chu chi phat le hin. A noi langa hin chi la hin layer mask kiti khat chi camera lim tabang khat um hi. Ga add layer mask kiti na, ga click le chun transparent background ta chu chi hi sot ta na ket ta chun kibang hi chu. A thu dan chu nai va hoi ta ket lou di chu chung na khu nan zoom nai pi u leng. Chi hi chu hi a ket lou chu. Chu la hi da lha hin na. Chu chu ipi ham thil thupi ding ahi lou a le lai a, magnetic selection ho ve lai na ga click a delete, click delete, click delete na bol a kichai hi. Hei vang chi lai i khat layer mask pen hi na langa layer la a mask pen hi na select ngai. O chi pet na hi. Delete dia. Chi tabang a hi bol thei hi na. Chi chu latest version ho bouvin a nei mai thei hi ka gel dan a, a lui pa chu na nei lou hi. Chi a chu chi hi na nei la. Chi hi na nop le nang background chi la hin ka kona hi vele chun create new layer a um in chi na ga la a, a noi a hi na ga koi ding. Chi la hin, chi lai a blue khu ka koi nom hi le, blue khu. Blue hi background color ka koi nom hi le, chi la color layer ka ga la hi ka select ding. A ban le, or ka me a backspace ka me le, direct a blue color la hung kikhel ta. Chi chu khat ahi in, chi lai a i bol kit nom u chu ti a le, chi lim mama chu la kit nom te. Chi Photoshop a thah pa phatchomna chu kan sei got hin na. Sorry, chi kithei lou di dan na chi nia kihong thei lou hi chin, chi ka delete ta den. Chi um tai. Chi a thah ta bong bong chu chu, khat, chu a pa bong chu ka hon til til ta bong a le. Tua hi ka chi ding, filter la, filter hi lou ding. Chi hi a lock hi ka hon ngai. Ka chi ding. Hoi lai ta mo. Edit. Edit na ka chi ding sky replacement. Sky khu ka dei dei a ka khel thei chu ka nop le. Tua khu blue chu na. Tua sky replacement a ka chi a le. Chi la chi sky lim khu kan koi de. Chomkhat hi phat a la ji in. Na, a sky hung kikhel ji ang chu. Latest version ho ai chu hi um ahi in. Ken ga boipi pi ngai lou chu sky lim chu. Chi tabang hi ka koi nom mo le chi ka click le. Okay. Ama hung kikhel ji ang hin na. Chi ho tabang chu ma hin latest pa chu. Chila neutral filter hi hap di ti le thil themcha khat a boi jin kei jong kana koi le. Chi um di di a le thil tampi kikhel thei ni jong le. A kicho tho lou hi jong hi khat hi dingin ka gingcha in na. Sky ho jong hi, sky bou bou select di hi bong le. Select nga ka chia, sky ka ti le. Chi hi a lim, a bon a sky hi, a hi, a bon a select mai thei, a bon in select in na. So, tabang chu min, a le, chapang khat pa chu lau tin tua, sky bou bou select di chu ga bol u te, a detect ngam vet na in. Chi milim chu hi ta in, select nga ka chi ding, a sky ka bou ka select nga hi na. Select nga chu ka chi a sky ka ti le. Chila hi, in senan jong vel te. Na, sky bou bou select ahi in. A kidan a, kidang ahi in. I thil bol go chu lai a hi, command i pe le, Photoshop in bon a bol ahi in na. Thil tampi chu a thah ho a hi kihap be ahi jeh a chu latest version lang hi ja le. Hi jen di set na hi. Hichan chu hi sa tau te tunia dingin.